MLA pu hung tlung ding a nih. An mi lakpui ka. Thlirtuhai po po, thar takin ka channel-a ka lo lawm dun nawk cheu. Vawisun Manipur election result kha a renga update thaw naw inla khawm, Churachandpur district-a mi bek kha update thaw inla tiin ngaituona ei siem a, sienkhawm tum dan angin mihriem ei khawsa thei naw a. Hospital tieng fe lo tul thut leiin, Tipaimukh-a mi last counting chena mi kha ei update thei a. Tuhin Churachandpur district-a mi po kha hei update thar nawk tum ei ta, ei hriet sa khawm ni ta mei a ta. Ṭhenkhat chun an la hriet naw el thei a, sienkhawm hi ka channel-a um ve reng reng sien tina lungril a lien tak ka nei a. A san chu kum 5 hnunga hieng thil hi ka thaw pei nawk ta diem ti khawm hriet a ni naw leiin, hi ka channel a siet hma po a dingin hin hei update ka ta, um ve reng reng sien la. Chun video hi an hrat an lawm nasat vang lai tak kha ka nang hman naw vawng a. Sienkhawm hi video ka hmu thei thei ka lak khawm a, hi a hi. A hmasa taka ka hmang hi Pu Chinlungthang ina a hung ding tawma mi a ni a, chun pahnina ka hmang hi Pu LM Khaute in an lo ṭin tieng pang a ni ta a. Chun a pathumna ka hmang hi Pu Ngursanglur a lawmna hun a mi a ni a. Hi ang hi vawisun result kha a nih. 55 Tipaimukh-a chun MLA ni lai mek Pu Doctor Chaltonlien Amo hne banin Pu Ngursanglur Sanate JDU in hratna a chang a. 56 Thanlon AC-a chun a ni lai zing Pu Vungzagin Valte in BJP in a chel nawk a nih. Hnena a chang nawk a nih. 57 Henglep AC-a MLA ni lai mek Pu T Manga Vaiphei vawr thlain Pu Letzabang Haokip BJP in hratna a chang ve thung a. 58 Churachandpur AC MLA ni lai mek Pu V Angkhanlian hne banin Pu LM Khaute JDU in hnena do nopui a dawm ve thung a nih. 59 Saikot AC-a hin MLA ni lai mek Pu TN Haokip vawr thlain Pu Paolienlal Haokip BJP in hratna a chang ve thung a. 60 Singngat MLA ni lai mek Pu Gitsuan Hauzo hne banin Pu Chinlunthang Zo KPA in hnena a chang ve thung a nih. A pumpui thua Manipur-a chun BJP in an lead a, update hin ang naw nuoi a. Tu chena ka hung update vat nawna san kha, ieng ang charam party tinin hnena an chang ti ka en nuom lei khan ka inhnu deu a. Ka hmu thei dana chun BJP hin absolute majority an hmu ni da, ni awm takin an lang a, 31 update a um a, 30 update a um a, a ieng taka man dik chu tu chena hin ei la hriet thei naw a, ana chu zan a hnuoi el ding leiin hi hi ei hei update ve a nih. Thlirtuhai po po lawmin um tak zet a, hmatieng peia khawm hi ang thil a um chun update ei tum pei ding a nih, election chau khawm ni lovin hun ei nei remchang dan izirin. Chun a la subscribe nawhai ta ding khan subscribe thei zing ka ni ti kha a thar takin ka la inpuong nawk a nih.